ungazuphinda ubiza unyana wami iVesandlebe. Not nanini na, not ndisaphila. Ndingangabi nguye umfazi wakwaNcukana, kodwa mna nonyana wakho abound ngothando. And everything else that matters. And sinonyana futhi, loo nto ithethwa ngumzukulwana wakho lowa. Ngegazi lakwamabandla akasoze abe ngumzukulwana wami. Andikhathali nokuba ningayinyala kangakanani le nto yalomoya wenomdaka we-modern family. That's the life he chose. Mna nobavumile and uyayonwabela loo nto. Umluku ohlile wambona ililolo, wabona ukuba ulangazelela usapho, wamthisela. Yamthisela? Ukufihlisa usomyeni wakho, umyeni lowo osengenwe kudadewenu. Awuyonto kum, sozubento, hayi ngegazi, hayi ngomendo, hayi ngoku, nditsho nakwelisayo. Khonto indibanisa nawo. I-Aspect Pharmaceuticals izonika i-3-year contract kuqala ngoJanuwari. Yebo? Loo nto izondenza uba ndibe nayo le stability othetha ngaso. Abantu bhadala ii-peanuts babawunika imali eserious. Zokwazi uba ndiphume ndithenge indlu from nanozethu. Mntanam, ndiyazinca ngalo mntu ukhula unguye. Kodwa umtshato, hayi uzelula gqithi. Isigqibo esinjalo, hayi mntanam. Ndiyavuma nam mfanele ngikaziyeke upeye emfondini. Ka enjoy ubutsha bakho man. Ungxamela ukhula man. Ufuna utshata. Hayi likamfayi. Tshini bafondini. Zona kumeletse care plan etla hlalosa hore na qhawe tla hloka for the next few months. Okay, perfect. Doc, ndicela nami undithumele care plan man. Yeah, uthumeka kaloku yena uzama. Lungiselele meals zakhe qha. Ayizoba i-challenge for yena. Kaloku uthumeka ngoku say-professionally trained caregiver. Nami ndingumama kaXhakazi. Hayi kodwa singalibali uba ukhuliswe nguye kaloku. So nguye umuntu okwaziyo ukunakekela kakuhle. Uyakwazi ukunakekela kakuhle uXhakazi? Andiqinisekile uzokwazi. In between eza meetings zakho zapha e-boardroom. Kodwa ke xa uzogoduka nam samoya ngokwethu pha endlini. Alright, Dr. So kunike updates ne-pro. Aba uyazityura nyhani eziteki zakho. Hayi zingcole kakhulu ezi yo. Yatsho mfondini zihamba njani ke izinto phakathi kwakho nozethu? Andikapropose uba yiloo nto ibuzayo. Kwaye ndizimiselanga ubuya mva kuloo nto leyo. Ndilinde qha ixesha eli-right. Hayi. Masithembe wena ixesha eli-right lizawufika. Tata, qha undixelele ngalaa ngxabano yakho nomakazi phaa esibhedlele. Ndiyayiqonda into yoba umkhulise ngendlela yakho qhawe. Kodwa ngoku umakazi ukhona. Loo nto ithetha uba kuyofuneka ufunde uco-parenta. Yazi ndizawusuggesta into phaa kuqhawe. Uba noko azotya iChristmas apha nathi. Nje for a few hours. And then emva koko ke angabuyela phaa eBryanston uba uyafuna. Ayikho practical loo nto tata. Uqhawe akekho kwi-condition yobe mover from house to house. Ungathi ngoku yilaggage yempahla. Tata, ingakubulala into yoba ukusacrifice kayi-one from umntu. Ube nalo wena ithuba lobuhlale noqhawe umkhulisa i-20 years yonke. Umakazi azange ayifumana loo nto leyo. So ndicela ukumvumela uqhawe ayenze ii-memories ezintsha nomama wakhe omzalayo. Ikamva lam linawe phakathi kulo. Ngavuya kakhulu uba mna nawe singokha usapho. Mna nawe sobabini. Uthini ngaloo nto leyo? Uqabadi. Nami ngiyafuna ukuba ne-family nawe. Ngiyafuna ukuba ne-future nawe. And njengoba ushilo, isikhathi masesi-right. Ayikho into engangijabulisa ukuthi kube unkosikazi wakho. Yes! Unyanisile? Like uyavuma? Uyavuma?
Ngeke. Ulala nozethu apha kwami wena. Tata, uzethu lona. Emazi, ansisanga stranger apha endlini. Yazi kutheni? Uzethu intombi yami tata. Ngekudala uzoba inkosikazi yami. Akho hlazo kule nto. Indlu yami lena. Yazibona ke ngoku? Ugabatele watsibela ngapha yakomda. Ayamkelekanga loo nto leyo. Indoda endala tata. Nawe utshilo. Andikhathalelanga iminyaka yakho mingaphi na. Kanye ngicela ngomtshato wakho ongekhoyo. Ndithetha ngenhlonipho mna. Nangendlela indoda eziphatha ngayo emzini abazali bayo. Andikukhathalanga nokuba usenza ntoni naye phaa erumini yakho. Andizokubuza nokubuza ngaphezu koko. Kodwa indelelo le. And phambi kokuba ucimbuza straight niche uba wena uzaphuma ngomnyango uhambe uyosihlalela, uyicingisise loo nto. Kodwa mna andizoba nawe apha endlini ubusenza unothanda ubusidelela. Siyevana? Yayirhali kamva uphambene umama wakho lo uyiselapha isibini sokudela umama wakho ngolhlobo. Yazi loo nto Dabs. And wonke amagama aphuma emlonyeni wami asuka kuma enhlizweni. Awunayo wena right yoba ujaje uzethu. Not ngale pastor nayo. Hlala nithi siyadelela. What about mnano yanga noqhawe? Dala sinyamezela ubhanqa bombi bethu bonke. Ekamva. And ninayo loo nto nina abantu abadala. Yoba nithethe nenze izinto ezisivisa kabuhlungu. Niphinde ningaxolisi ngaphezulu koko. Sithi when we call you out, nithi siyageza. Nihlala nithi nifunela into ezinhle. Ayikho loo nto leyo. Nifuna undilawula nina. Nifuna nditshate nomuntu endingamfuniyo endingamthandiyo. Izawuthini loo nto after 30 years xa seningekho nina? Izawusala nabantu loo nto leyo. Ihlale nami loo nto leyo. And wena tata, khandiphendule apho. Yiloo nto ndifunela yona mna. Uba ndigqibele nditrapped njengomtshato wakho. Hayi, kamva. Man. Seyazi bazange umthande umama. Wasetlisha kumama kuba ungazange umfumanele umfazi umthandayo. Kamva. Nobungaphakama, nobungaphama unjonge kanjalo. Seyazi basithetha ngobani? Sithetha ngomakazi uzola kokwenye ufuna nthini? Unosakhe? Nakamva. Kamva phezulu. Hayi. Utata Lazarus awumlulisanga kuba ufuna uba ufumele kuphela. Umluse kuba ukunye nalomfazi lo wena umfunayo. Ufuna ubomi bakhe wena. Bavumile yena. Lonyana kudala umfuna ne. Ulikamva wamanyani. Londo umlwela kanzima kanje. Ilibala indawo yakho makule nje. Yini bethu mama. Yonke into nayo wena. Ukutya okutyayo, impahla nazo nala room nayo, nobomo obakho uvela apha kum. Sithathe ke, sithathe. Didiniwe nami ukuphila kulomzi lona, umzi okhiwe ngobuxoki. Yawuthi fuck off kapha endlini yami. Ke sibone noma uzophila njani ungena plan, ungenayo nale family. Fuck off. Nalo moto le uyishiye kodini. Shiye lo moto, lo rubbish. Azusisigebengu. Ngadongo. Ungitshela ukuthi wena udela umndeni ngenxa yothando. Liba romantic na baby man. Romantic babe. Jonga ke. Mama notata ke voice note echowe basi ngithetha mina nabo. Kodwa ke sayenza ngomso londeleyo. Namhlanje mana ndikho kumoto oba ku stress man beni. Thetha into ezine drama phakathi. Yebo? Hayi kule notes leyo. Ngikuphethe. Ngala. Ingoma yethu musle. Thina Thanda. Ndaba yomuntu wena usithanda sa. Hey, show mawethu ufunani? Usitheni kuwe wena fanini? Uthena ungekho nje yapuphi? Ngiyangu angihlula ukudriver akwazi udlala ngami festival. Lale plug uthi ayisipani ngathi umuntu avela izweni bese ithekeni and futhi yazi uzolwane ngane ngizoyithola futhi. Efandini, kapaki imoto egarage wena request yeke lento yenzayo.
Hey, owahle besazi ngoba kuhlanya ngiyayifaka le phone bese. Kahle. Ngiyayifaka le phone. Bedela lo. Awuthi uvule le number lengane le besazi. Uzumuntu alontuza la. Awe, ayangithande. Ahina barawari. Ngizokuthiza khona manje mama. Ngizokuthiza manje lapho. Akho lapho sport. Ngizokuthiza khona manje mama. Ngimakancane mama. Awukho lapho futhi, khona lapho futhi. Gamba! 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 Hello, Siti. Zaishu, I'm a paramedic and I'm here to assist you, okay? Please calm down for me. Calm down for me. I'm gonna put this on your finger. I just need to check on your oxygen level. Just calm down for me. Patients, I'm just gonna check in the vehicle if there's another patient. Thank you, Kevin. Calm down, Cecily. Calm down. Please get fire for extrication. Hello, sir. Hello, sir. Can you hear me? He's not responding. Let me try and get his pulse. No pulse. Trucks and wedges for stabilization quickly. Can I initiate CPR on the patient? ulikamva uphefumula ngomatshini akakwazi uziphefumulela. uThixo uzincedayo uzabona into ethutyana le adomeni asekho ulikamva Thumeka. Thixo uyayazi uba nam ndimnqwenela into yoba ngabithi kanti ayonyani yonke leyo, kodwa sikwazi ujikeleza senze ingathi uzawubuya. Oogqirha nabo basicela oogqirha bangothixo kodwa bayayazi xa andiyazi kaloku mna loo nto. ulikamva akabuyi, kodwa singakwazi umsindisa uqhaka awuyinge uyiphathe loo nto kwakhona. funeka sinaxesha, funeka senze isigqibo. Ndisenzile sam, kwazi uThixo hayi umntu. Ndiye ndayombona uzoleka phezulu. Hayi ungalithethi nolithetha elo gama apha. Ungenaphi yena? Ngunyana wam lo, soze ndivumele intliziyo yakhe ithathwe iyofakwa qhawe. Ndinikile imvume. Uxolo Thumeka, kodwa sinaxesha. Ndinikezile imvume.